अस्सलाम वालेकुम। स्पेनिश लैंग्वेज कोर्स की एक और क्लास के साथ मैं हूं वकास अकरम। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे 77 क्लासरूम स्पेनिश सेंटेंसेस। क्लास में या स्कूल में यूज होने वाले 77 जुमले। इस क्लास की पीडीएफ हासिल करने के लिए आप लिंक ओपन कर सकते हैं जो आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो आइए आगाज करते हैं आज की क्लास का इस जुमले के साथ। पहला जुमला है हमारा नो एंतिएंदो। नो एंतिएंदो, मुझे समझ नहीं आ रही। टेंगो una pregunta, मेरा एक सवाल है या मेरे पास एक सवाल है या मैंने एक सवाल करना है। टेंगो una pregunta। ¿Qué significa? ¿Qué significa? इसका क्या मतलब है? ¿Puedo entrar? क्या मैं दाखिल हो सकता हूं? ¿Puedo entrar? ¿Puedo ir al baño? क्या मैं वॉशरूम जा सकता हूं? ¿Puedo ir al baño? Mira a la pizarra, बोर्ड की तरफ देखो। Mira a la pizarra। Escribe en la pizarra, बोर्ड पे लिखो। Escribe, लिखो, en la pizarra, बोर्ड पे। Toma nota, नोट करो। Toma nota। Copia estas palabras, ये अल्फाज कॉपी करो। Copia estas palabras। Di tu nombre, अपना नाम बताओ। Di, बताओ, tu nombre, अपना नाम। Deletrea tu nombre, अपने नाम के स्पेलिंग बताओ। Deletrea tu nombre। Saca papel y bolígrafo, पेंसिल और पेपर निकालो। Saca papel, पेपर, y bolígrafo, पेंसिल। Tienes que aprobar el examen, तुम्हें इम्तिहान पास करना होगा। Tienes que aprobar el examen। Entrega el examen, इम्तिहान जमा करवा दो। Entrega, जमा करवा दो, el examen, इम्तिहान। Para preguntar, levanta la mano, पूछने के लिए हाथ उठाओ। Para preguntar, पूछने के लिए, levanta la mano, अपना हाथ उठाओ। Tienes que participar en la clase, tienes que participar en la clase, तुम्हें क्लास में हिस्सा लेना होगा, पार्टिसिपेट करना होगा। Pide ayuda a tu compañero, अपने साथी से मदद मांगो। Pide ayuda, मदद मांगो, a tu compañero, अपने साथी से। Pregúntale a tu compañero, अपने साथी से पूछो। Pregúntale a tu compañero। Ponte de pie, खड़े हो जाओ। Ponte de pie। Siéntate, बैठ जाओ। Siéntate। Poneros en parejas, जोड़े में बैठ जाओ, मतलब दो दो होके बैठ जाओ या दो दो बन जाओ। Poneros en parejas। Guarda tus cosas, अपनी चीजें संभालो। Guarda tus cosas। Limpia la mesa, मेज साफ करो। Limpia la mesa। Mira la foto, तस्वीर को देखो। Mira la foto। Haz este dibujo, ये तस्वीर बनाओ। Haz este dibujo। Responde a estas preguntas, responde a estas preguntas, इन सवालों के जवाब दो। Lee el diálogo, ये मुकालमा पढ़ो। Lee el diálogo। Escucha y repite, सुनो और दोहराओ। Escucha y repite। Rellena el espacio en blanco, rellena el espacio en blanco, खाली जगह पुर करो।
Elige la respuesta correcta. सही जवाब का इंतखाब करो. Elige la respuesta correcta. No molestes a los demás. No molestes a los demás. दूसरों को तंग मत करो. Comencemos la lección de hoy. आज का सबक शुरू करते हैं. Comencemos la lección de hoy. Abre el libro por la página 10. Abre el libro por la página 10. सफ़ा नंबर 10 से किताब खोलो. Cierra el libro. किताब बंद करो. Cierra el libro. ¿Quién está ausente hoy? ¿Quién está ausente hoy? आज क्लास में कौन नहीं है? Presten atención. तवज्जो फरमाएं. Presten atención. ¿Estáis listos? तुम सब तैयार हो? ¿Estáis listos? ¿Lo has entendido? क्या तुम समझ गए हो? ¿Lo has entendido? ¿Quieres que lo repita? ¿Quieres que lo repita? क्या मैं दोहराऊं? ¿Estás bien? तुम ठीक हो ना? ¿Estás bien? ¿Qué ha dicho? उसने क्या कहा? ¿Qué ha dicho? ¿Por qué no viniste ayer? ¿Por qué no viniste ayer? तुम कल क्यों नहीं आए? Porque estaba enfermo. क्योंकि मैं बीमार था. Porque estaba enfermo. Dilo otra vez, por favor. बराए मेहरबानी एक मर्तबा दोहराओ. Dilo otra vez, por favor. Una vez más, por favor. एक बार और प्लीज. Una vez más, por favor. Sal de clase ahora mismo. अभी क्लास से निकल जाओ. Sal de clase ahora mismo. Ya casi lo tienes. तुम तकरीबन समझ चुके हो. Ya casi lo tienes. Has mejorado mucho. तुम बहुत बेहतर हो गए हो. Has mejorado mucho. Magnífico. बहुत अच्छा. Magnífico. Gracias por tu ayuda. तुम्हारी मदद का शुक्रिया. Gracias por tu ayuda. ¿Cuál fue el problema? क्या मसला है या क्या मसला था? ¿Cuál fue el problema? अगर यहाँ पे ¿Cuál es el problema लगाएं तो फिर होगा क्या मसला है. लेकिन यहाँ पे ¿Cuál fue ये पास्ट में है तो इसलिए यहाँ पे क्या मसला है के बजाय क्या मसला था. ¿Cuál fue el problema? Me duele la cabeza. मेरा सर दर्द कर रहा है. Me duele la cabeza. Tengo dolor en la garganta. मेरी गर्दन में दर्द है. Tengo dolor en la garganta. Eso es todo por hoy. आज के लिए यही काफी है. Eso es todo por hoy. Estate quieto. रुक जाओ. Estate quieto. Todos juntos ahora. अब सारे एक साथ. Todos juntos ahora. Ya, ahora todos juntos. अब सारे एक साथ. ¿A quién le gustaría leer? ¿A quién le gustaría leer? कौन पढ़ना पसंद करेगा? ¿Has terminado la tarea? काम खत्म कर लिया है. ¿Has terminado la tarea? Deja de hablar. चुप हो जाओ. Deja de hablar. Lee con atención. ध्यान से पढ़ो. Lee con atención. Más alto. और ऊंचा. Más alto. ¿Quién sabe la respuesta? किसको जवाब मालूम है?
¿Quién sabe la respuesta? Yo sé la respuesta. मुझे जवाब मालूम है. Yo sé la respuesta. ¿Puedo decir yo? क्या मैं बता सकता हूँ? ¿Puedo decir yo? ¿Qué vamos a hacer hoy? ¿Qué vamos a hacer hoy? आज हम क्या करेंगे? ¿Por qué habéis llegado tarde? ¿Por qué habéis llegado tarde? तुम लोग देर से क्यों पहुंचे? La semana que viene tenemos una excursión a Bilbao. अगले हफ्ते हमारी बिलबाओ को एक ट्रिप है. La semana que viene tenemos una excursión a Bilbao. ¿En qué página estamos? हम किस सफ़ा पे हैं? ¿En qué página estamos? Mañana no podré venir. कल मैं नहीं आ सकूंगा. Mañana no podré venir. No mires el libro. किताब मत देखो. No mires el libro. Escucha y repite las frases. Escucha y repite las frases. ये जुमले सुनो और दोहराओ. ¿Se puede utilizar el diccionario? क्या हम डिक्शनरी का इस्तेमाल कर सकते हैं? या क्या डिक्शनरी इस्तेमाल की जा सकती है? ¿Se puede utilizar el diccionario? Esta tarea es para mañana. ये सबक कल के लिए है. Esta tarea es para mañana. Quiero matricularme. मैं दाखला करवाना चाहता हूँ. Quiero matricularme. ¿Están las inscripciones abiertas? ¿Están las inscripciones abiertas? क्या दाखले खुले हुए हैं? ¿Qué día empiezan las clases? Classes कब शुरू होने जा रही हैं? ¿Qué día empiezan las clases? ¿Cuándo terminan las clases? Classes कब खत्म होंगी? ¿Cuándo terminan las clases? और इसके साथ हमारी आज की क्लास का होता है इख्तिताम. उम्मीद करता हूं कि आपको आज की क्लास पसंद आई होगी और कुछ ना कुछ आपको सीखने को जरूर मिला होगा. मिलते हैं अगली वीडियो में इंशाल्लाह किसी नए टॉपिक के साथ. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज.